Аамҭала бзиақәа, ҩаԥхьа аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асҭанда Оҭырԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны аспортсменцәа рыдыркылеит. Ашьапылампылтә еихшьаалақәа 2017 шықәсазы иреиӷьхаз ахәмарыҩцәа алыркааит. Зхы еиқәиҭу ақәԥаразы итрадициатәу аиндаҭлара мҩаԥысит Гәдоуҭа. Ашьапылампыл аҟны сынтәа зҽалызкааз ахәмарыҩцәа афедерациа ахьӡала аҳамҭақәа ранашьан. Ажәабжь иацылҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа 2017 шықәса рзы иреиӷьу ашьапылампыласҩцәа алнакааит. Уи аартра мҩаԥысит Аҟәа. Иара иалахәын ашьапылампыл афедерациа ахада Џьума Кәарцхиа, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак ахаҭарнакцәа, ашьапылампыл асҩцәа, урҭ рыклубқәа рзыҟаҵаҩцәа. Џьума Кәарцхиа анашьара аартуа дазааҭгылеит Аԥсны 24-тәи ашьапылампылтә чемпионат аихьӡарақәа ртәы. Насгьы иҳәеит, ҳазҭоу ашықәсазы Аԥсны аҩнуҵҟа афедерациа ишымҩаԥнагаз 110 еиԥылара. Ашьапылампылтә чемпионати Аԥсны ахраҿы ахадагареи рлыҵшәақәа ртәы далацәажәеит афедерациа ахада. Ашықәс уажәы иааиуа чемпионат мира ҳамоуп Англиа. Убри акомандақәа рызегьы аподготовкақәа иалагоит в январе. Убрахь ҳахьцо ҳаадырԥшыроуп ибзианы. Аԥсны ашьапылампылтә федерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар иҳәеит ашьапылампыл ауаа рацәа здызыԥхьало спорт хкуп ҳәа. Ҳтәылаҟны уи рҽазыҟарҵоит 2000 инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Ҳаԥсуа шьапылампыласҩцәа ирзеиӷьеишьеит еизго милаҭтә команданы адунеи аҿы ицәырҵырц. Анаҩс ииасит ихадоу ахәҭахьы, 2017 шықәсазы иреиӷьу ампахьчаҩ ҳәа далыркааит Аҟәатәи Нарҭ ахаҭарнак Инал Қацәба. Афон ҿыцтәи аклуб ахәмарҩ Нугзар Мыцба иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа, иреиӷьу ахьчаҩбжьа Гьаргь Жанаа, Аҟәатәи Нарҭ ахәмарҩы. Гагрантә иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа дрыԥхьаӡеит Рамин Барцыц. Урыстәылантәи аклубқәа рҟынтә ааԥхьара змаз Афон азы ихәмаруаз Андреник Каракизиан далкаан дазгәарҭеит. 2017 иреиӷьу ашьапылампыласҩы ҳәа дрыԥхьаӡеит Афон ахаҭарнак Владимир Аргун. Ари ашықәсазы зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа далыркаауеит Аҟәатәи Нарҭ аклуб ахәмарҩы Исмаил Ферас. Аӡбаҩцәа рыбжьара иаԥызгоз дҟамлеит Шәачатәи Арман Амирханиан. Афон ҿыцтәи аклуб азыҟаҵаҩ Армен Капикиан иреиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәа аҳамҭа хада ианаршьеит. Еизаз зегьы дыргәаладыршәеит ҳазҭоу ашықәсазы згәыхҭәы иахьымӡаз Гагратәи ашьапылампыл асҩы Адриано Кәыкәсқьыр. Жәларбжьаратәи акатегориа змаз аӡбаҩ, ашьапылампыл аҟны злагала рацәаз Григори Погосиан ашьапылампыл афедерациа далнакааит. Иҳаҩсыз ашықәсазы ачемпионат аҿы Аҟәатәи Нарҭ актәи аҭыԥ ааннакылазҭгьы, сынтәа ахԥатәи апозициахь ицеит. Дара иаҳзеиҭарҳәеит 2017-тәи ачемпионат аҿы зегь раасҭа рхаҿы иаанхаз хҭыск. Ачемпионра азыҳәан убри амомент Гагреи ҳареи ҳаныхәмаруаз, аҩбатәи ампыл иҳацәцаз ҳа ҳҟынтәи, нас убри наҟ-наҟтәи ачемпионра азыҳәан очко иаҳзымхаз убри амомент иаҳа исгәалашәоит. Уи еиӷьу момент акәӡам, аха нас ҳгәаҿы иаанхеит убри. Аҭаршәра азыҳәан џьара моментқәак иҳамаз иҳазҭамыршәӡеит, нас ахьчаҩцәагьы хәыҷӡак иԥсыҽны ҳахәмарит моментла, убри азыҳәан ахтәи аместо ҵыхәтәаны ианаҳкылеит. Ачемпионат аҿы 45 кәатала рыманы аиааира ргеит Афон ҿыцтәи акоманда. Аҩбатәи аҭыԥ 44 кәатала Гагра, ахԥатәи 40 кәатала роуеит Аҟәатәи Нарҭ. Ҳазҭоу ашықәсазы Аҟәатәи Нарҭи Динамо ршьапылампылтә клубқәа аиубилеи азгәарҭоит. Асида Сагариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Раԥхьаӡа акәны асахҭан напҭарԥақәа захьӡыз аҭаҷкәымҟьаратә еицлабра мҩаԥысит Аҟәа. Уи иалахәын ахәыҷтәи, ақәыԥштәи категориақәа ирыдыркыло аҭаҷкәымҟьаҩцәа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ари аицлабра амҩаԥгара Аԥсны апрофессионалтә бокси аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи раԥшьгарала иалыршахеит. Есышықәса еиҿыркааларцгьы ргәы иҭоуп. Атурнир алҵшәақәа рыла ашықәс анҵәамҭазы Урыстәыла имҩаԥгахо аиндаҭларахь ицо аҭаҷкәымҟьаҩцәа алкаахоит. Иахьа иҳамоуп ҳаԥхьаҟа ҳтәыла ахьӡ ҭызгаша, ибзианы зхы аазырԥшуа ахәыҷқәа. Ас еиԥш иҟоу аиндаҭларақәа рҿы иаҳбарҭахоит араионқәа зегьы рыҟны ахәыҷқәа рԥышәа аизырҳаразы аусура шымҩаԥысуа. Жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рыҟны алҵшәа бзиақәа аадырԥшып ҳәа ҳгәы иаанагоит уажәы араҟа ҳазхәаԥшуа аспортсменцәа қәыԥшцәа. Жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рышҟа ацәырҵразы иаҭахуп ибзианы аус адулара. Нас ауп узықәгәырӷьаша алҵшәа бзиақәа аныҟало. Ара зхы аазырԥшуа ахәыҷқәа рҟынтә иҟоуп азыҟаҵаҩцәа иалыркаауа, аԥхьаҟа агәыӷрақәа здырҳәало ахәыҷқәа. Ииашаҵәҟьаны, ҳара ҳарԥарацәа ирылоуп аҭышәантәалареи аӷәӷәареи. Акәакь аҩныҵҟа ҟазарыла ахақәа рҽырцәырыхьчоит. Анаҩс изацеиқәԥо даназыԥшым икшоит. Сара ҩынтә сеиқәԥон. Аҩбатәи иаҳа ицәгьан, сара сгәы ишаанаго ала, актәи аҵкыс, избанзар, са сзисоз иаҳа дыӷәӷәан. Зны-зынла нас амомент ансоулак, гантәи ала исышьҭуан, зны-зынла ҵаҟантәи исышьҭуан. Џьара санцо, иаҳа сҽазасит, избанзар, Аԥсны агәҭаҟны зегьы сҩызцәа роуп, аха Урыстәыла иаҳа иӷәӷәоуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Аҭаҷкәымҟьаратә еицлабра хзыркәшоз еиҳа ахәаԥшыҩцәа зырлахҿыхыз еицлабрахеит Гагратәи абоксиор Ҳаџьараҭ Кардиеи Гәылрыԥшьтәи Хаџьыкьан Артури реиндаҭлара. Аицлабра уадаҩ анаҩс арԥарацәа ааԥсаны ишыҟазгьы рыҽцәажәеит. Аиааира згаз Ҳаџьараҭ Кардиа 66 кьыла рҟынӡа еиҳау акатегориаҟны дықәгылон раԥхьаӡа акәны. Уи адагьы имаз аахақәа цқьа имыхәшәтәыцызт, аха аиндаҭлараҿы алҵшәа бзиа ааирԥшит. Исықәшәаз даара дыӷәӷәан. Аринг аҟны сылшарақәа зегьы аасырԥшит, анаҩс сыгхақәа аус рыдызулоит. Хаџьыкьан Артур иакәзар, араҟа аиааира агара илшон, аха ааԥсара иныԥшит ҳәа азгәеиҭоит ихаҭагьы. Аҭаҷкәымҟьаратә еиндаҭлараҟны еиҳа ибзианы зхы аазырԥшыз аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аспортсменцәа ҳамҭақәа ранашьан. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Муса Екзыков Аԥсны аспорт ашьҭыхраҟны адгылара маҷымкәа иаиҭахьеит, уи азы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аҩбатәи аҩаӡара. Есышықәса ари атурнир мҩаԥыргоит аспорт клуб Абаза, иара убас абаҩрҵәыреи аспорт рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Аспорт клуб Абаза аиҳабы Леонид Боџьқәа излаиҳәаз ала, 100-ҩык инареиҳаны адунеи ачемпионатқәа рҟны зхы аазырԥшхьоу иреиӷьу ақәԥаҩцәа алахәуп ари аицлабра. Атренерцәа иҳамоу ибзианы рхы аадырԥшуеит. Сгәаанагалара иҵегьгьы иааҳартуа рацәоуп. Иахьатәиала аспорт зхы иақәиҭу аиқәԥараҿы аӡәгьы дҳарԥхашьаӡом. Ахәыҷқәа афиналтә еицлабрақәа рҟны рылшарақәа зегьы аадырԥшуан, зынӡа ирзааигәахаз аиааира роуражьыр рҭахымызт. Аҟәатәи азыҟаҵаҩ Ҭемыр Џьапуа иааӡамҭа Баграт Ԥандериа уажәы Руслан Калаев иҿы Москва иҽазыҟаиҵоит, хынтә ари атурнир аҟны деиндаҭлахьеит, есышықәса илҵшәа еиӷьеит уи. Иазгәаҭатәуп иара аԥхьахә ҭыԥ шааникылахьоу Европа ачемпионат аҟны. Афинал ахь сцәырҵит, уа дсықәшәеит сборная Россиа алахәыз, уи иҟны, уи иҿы саҵахоит, аҩбатәи аҭыԥ ааныскылоит уа. Сара сҽаласырхәит хынтә ари атурнир аҿы, ицәгьан, Аҟәатәи соперник сицықәԥон, убри хәыҷык сидхалеит. 70 кьыла зкапануа рыбжьара иқәԥоз Богдан Багаҭелиа Урыстәыла ачемпионат даиааихьеит. Иаԥхьаҟа ахықә дуқәа ықәиргылоит, уи уамашәа иубарым. Иара иаб иашьа Борис Багаҭелиа ақәҿиара дуӡӡақәа ирҳахьеит аспорт аҟны. Иара диҿыԥшуеит. Иаҳа ицәгьаз аҩбатәи ҳсхватка акәын. Ну, саиааит, хәынтә сықәԥон. Турнир бзиан, издыруаз ҟасҵон, иалҵит, актәи аҭыԥ згеит. Чемпионат России саиааит. Нас арахь сааит, арахь сықәԥоит. Уа даҽазнык Москва ҳцоит, ҳазааӡаразы. Муса Екзеков ихьӡала имҩаԥгаз зхы иақәиҭу ақәԥаразы аиндаҭлараҟны аиааира згақәаз арԥарацәа аҭыԥҳацәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ахраҿақәеи ранашьан. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳаспортсменцәа аҳәаанырцә иааныркыло аиааирақәа уреигәырӷьаратә иҟоуп. Хымԥада, арҭ аизҳарақәа азыҟаҵаҩцәа рџьабаа ду ацуп. Косики каратэ азы азыҟаҵаҩ Демис Адлеиба иреиҳау ахьӡ ианашьан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба идикылеит ааигәа Москва имҩаԥысыз косики акаратэ азы адунеи ачемпионат иалахәыз 11-ҩык ҳаспортсменцәеи Аԥсны акосики акаратэ афедерациа ахада Демис Адлеибеи. Иазгәаҭатәуп аԥсуа каратистцәа раԥхьаӡа акәны адунеи ачемпионат ахь ишынашьҭхаз, араҟа дара қәҿиарала иқәгылеит. Ахьтәы медалқәа ҩбеи ҳараӡны акы иргеит, иара убас командалатәи аиндаҭлараҟны хҩык ҳаԥсуаа аџьаз рҽаԥсартәит. Баграт Хәытаба аспортсменцәа иаадырԥшыз алҵшәазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Анаҩс Аԥсны акосики каратэ аҿиараҿы илагала ахьтәы азы Демис Адлеиба ианашьахеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ. Иара убас Баграт Хәытаба иазгәеиҭеит иреиҳау аиндаҭлараҿы аԥсуа бираҟ ала ҳтәыла ахаҿра аадырԥшуа аҟынӡа инаӡарц рацәак шрыгым. Уажәтәи алҵшәақәа рыла ҳара иаҳбеит ҳаспортсменцәа наҟ-наҟгьы зҩаӡара ҳаракхо шракәхо. Иҭабуп ҳәа уаҳәоит абас ахәыҷ бзиақәа ахьыуааӡо. Ҳара ҳзыҳәан закәызаалакгьы спорт хкы иҟоу Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Уи абри ахәыҷқәа ршьапы иқәгыланы мышкызны агәабзиара аганахьала рхы дырханы, аԥсуа бираҟ шьҭырхратәы абри ауп ҳазегьы ҳазҿу, аӡәк иеиԥш ҳаидгыланы аус здаҳуло. Афедерациа ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҵгылара ахьарҭоу азы. Уажәы ааскьа ҳахьыҟаз адунеи зегьтәи ачемпионат алахәра ари ус машәыршақә ҳаламшәаӡеит. Ари амҩа ҳақәлеижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Ҳара иахьатәи аҭагылазаашьала Урыстәыла анҭыҵ иҟоу аицлабрақәаҿ ахаларақәа даара иаҳзыцәгьоуп. Убри аҟынтә, Урыстәыла ҩышықәса рыҩнуҵҟа имҩаԥысуаз аицлабрақәа зегь ҳхы лахәын, убри аҟынтә иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп акомитет аспорт ахеилак. Адунеи зегьтәи ачемпионат аҿы ҳа ҳалала иаҳбеит Урыстәыла иҳауз аԥышәарақәа аицлабрақәа рҿы, убри ҳхы иаҳархәеит, убри аҟынтә ауп абриаҟара ақәҿиарақәа ҳаунгьы ҳзықәгылаз. 85 кьыла зкапануаз рыбжьара косики каратэ азы адунеи дачемпионхеит Анри Адлеиба. Арԥыс ииааирақәа зегьы здиҳәало иара иазыҟаҵаҩ Демис Адлеиба иоуп. Ари ачемпионат инамаданы Анри Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы иҟазара ааирԥшхьеит. Уажәы иара дазааҭгылеит ачемпионат аҿы ауарҳалахь иццәырҵыз аспортсменцәа рыӡбахә. Актәи аиндаҭлараҿы дсықәшәеит аиапонец. Уи ибзиан дисуан, изыцәгьан, аха исзылшаз зегь ҟасҵеит. Аҩбатәи аиндаҭлараҿ дсықәшәеит Донецктәи аспортсмен. Уи иаҳа сара дсықәшәахьан, усҟан сиааиуан, уажәыгьы сиааит. Аԥхьаҟа сцалоит, исылшоит зегь ҟасҵалоит, саиааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иааиуа ашықәсазы ҳаԥсуа каратистцәа иреиҳау аиндаҭларақәа рахь ацаразы инеиԥынкылан аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Асида Сагариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Ҳазҭагылоу амзазы Самара имҩаԥысуаз аишәатә кьаҭазы аицлабраҟны лҽалылкааит Аԥснытәи ахәмарҩы Ерика Кәарҷиаԥҳа. Хә-ҳәынҭқаррак рҟынтә 100-ҩык инареиҳаны аԥкьаҭасыҩцәа рыбжьара хаҭалатәи командалатәи акатегориақәа рҟны актәи аҭыԥқәа лгеит. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны аишәатә кьаҭаҟны ҳгәыӷрақәа здаҳҳәало лоуп Ерика Кәарҷиаԥҳа ҳәа азгәеиҭеит Афедерациа Ахада Беслан Қарчаа. Иара убас ашәатә қьаад азы Краснодар аҳабла имҩаԥысуаз иаарту аицлабра иалахәын фҩык рыла ишьақәгылаз Аԥснытәи акоманда. 13 шықәса зхыҵуа аҭыԥҳацәа рыбжьара ҳара ҳтәқәа аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Ахәыҷқәа азыҟарҵоит Руслан Сариани Беслан Карчаи. Самбо азы Аладатәи афедералтә округ алхрақәа мҩаԥысит. Уи иалахәын Аԥсны ахаҭарнакцәа Ирена Адлеиԥҳаи Гаианеи Петикиани, иагьааныркылеит аҩбатәи аҭыԥқәа. Уи ала дара Урыстәыла аԥхьахәагаразы аицлабра рхы аладырхәыртә еиԥш алшара роуеит. Аӡӷабцәа азыҟарҵоит Андреи Погосови Виктор Акуцеи. Анартқәа рзы жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥысит Аҩадатәи Кипр. Уи рхы аладырхәит Аԥсны ахаҭарнакцәа Асҭамыр Амҷбеи Баҭали Алхаси Лагәлаа. Фышәҩык рыбжьара ҳара ҳкоманда алахәылацәа хар амамкәа иқәгылеит. Алхас Лагәлаа актәи аицлабраҟны диқәшәеит анаҩс атурнир иачемпионхаз Америкатәи анардасҩы Картер Матиг. Уаҟа Алхас иқәымҿиазаргьы, егьырҭ аиндаҭларақәа раӷьырак рҟны даиааиуеит. Иара убас ахәаԥшыҩцәа иалыркааз Аԥсны анартқәа рфедерациа ахада Алхас Лагәлаа иакәхеит. Аиндаҭлара далахәын зыҩнапык хҵәаз, шьапыла аспорт нартқәа ихәмаруаз Англиатәи акоманда ахаҭарнак. Ҳдырраҭара хыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.